Ulicheka? Soso zononse che mabizi yake. Iche fiti zaire jere kudala nje ushikana bwanja. Semene wewe mabusiness yatu yakaina mashopu yaile. Amene inango ili mtauni, inango ili kuma Livingstone naye amene muyaziwa. Ilinze pane pano pa area ile. So amene kueneza kutamangira pamene kuma areas. Aka pressure ene muli nayo you guys. You don't want to uplift your friends. Simfuna tipangako. Mfashe mukasichitika che ndiwe mwe. Ndiwe mweka njere. But uziwa tinyere sinchitika na mzako. Unaona uchita so. Hey. Nafika kapolo wanu mama, nigwiriseni ntchito mwene. Yankhulani nani mama. Chintu sipezeka chipezeke pezeke these days. Uza chenchini baba nchimuzi. Msansi I'm turning 30 now. Next month nkwanza 30 years. Amene wanzanga wambiri. Kumozi na imwe. Imwe wafana njafana nambiro siza school 3 years ago before kabosiriza. So wow. Wapezeka tigerera tisikushokozani. Oh, na so. Pange nkoni guys, pange nkoni guys. Problem oyi, ma players yanu. Oh, za kupezeka busy iya. Okay, mbira pa nyezalova pa Sunday pa chechi. Niuze ko chiweje. Kati singene seko na mbugulisa ko one of the shops ngira mbere unipasa ko sana. Iwe mnona kudikuli iwe ndiwe mzanga. Uve bena time wambo ndikuse iwe unafuna naye unkhale ko mungaine maneniririso. Are you sure? Nikuuza paziona. Ngacheni ndiwolimba. Nipambera nipange, ukanipanga wewe nikuza pa chechi. Njazi kaleza njere na pali mwana wanga kabombana nzakupanga naye. Nikuuza che nipange senje niuze che wechi njere amene unipangira mutse nipange. Mai but sindiwa pamlomo kwamba kamba. Oyi noneka bwanzi. Ndakukuura ili na pressure. Uza ma pressure inapita mwene wewe kulipenjera chichicho silinga kuchita. Fili vonsi chikuche nichita njere ungala amduroba ndi bomunga. Yeah? Bomungala. Ngolipa mtima pazona. Oyi ndino in short mtima wanga siwolimba njere mtima wanga nokosa. Kupitira pakulimba nokosa. So nishimikire Si pressure iyo si pressure. Ati. Wewe wewe ndrama hivi si pressure. Unga nimfuta cha ungale chimunga hii. Oyi not chikazi chita chani. In short pendikamba pasa kwa namba yako. Nipange senje nipange ati kwanja. Oyi, ma ungakwanisa mimi ndakuuza oyi. Wombo ndifusa question imozi nakuyankha ningakwanisa fulani yanke bwanji. Kai panto kutakuta maningi bantu waisi. Mawana luka futi bantu. So futi. Wakuleta kuno ni ndani? Nikayombo. Kayombo. Kayombo ndamziwa. Adakufotokozera zonse zomwe zimachitika kuno? Ananiuza boss. So chemeni mfuna cha bendrama. Mfuna kulemera, mfuna ndalama. Chete. Ndimatha kulemeresa anthu mu 5 days. Okay. Mu 5 days menemu ingoti kwane. Chopereka changa ndalama ndiyo patoni pasi. Chofuna changa kuno maningi ni results. Kuti zinthu zija zikuyenda kapena chiyani. Ndizakulemeresa muli 5 days. Ndizakupasa chithumwa. Okay. Koma chithumwa cho ndikalipo kupasa mmanjamo. Ndizakupasa 2 conditions. Suza choka chabe kunoko panda kusankha condition khale imosi. Zasanka. Ukakanga kusankha condition imodzi, m'bale wanga wakhala apa. Osakamba kunipaya nje. Baba, osakamba kunipaya. Nizachita vili bonse vili mufuna. Nizapanga condition kuniuza cha. Chete! Sono? Mndandanda ndiye tiyambe. Landilani kapolo wanu mama wazipeleka. Sono? Mndandanda tiyamba apa. Wazipeleka kapolo wanu mama. Amama talandira alendo amama. Amama. Amama chipase kweni chakumwa. Ziko mama talandira chakumwa chochokera kwa inu. Ndisindikira mlendo wanga azakondwera nacho. Tenga chakumwa ichi. Chakumwa chochokera kwa mama. Sigazi. Ni magazi ochokera kwa mama. Tenga mnyamata. Umisa mtima. Umwemo katatu. Imwa! Ausalavule! Usalavule! Ukalavula lishivolavula ndalama zako. Bwanji ukupanga chibwana mpha wewe. Maliza. Maliza utenge ma conditions. Inde. Imwa. Imwa. Mukalibo nkhala bwana inu. Mwani. Mwani. Imwa. Ah, wakwanilisa. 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 Magazi wa mwaya ndiye chuma chako. Lomba! Timalize ma conditions. Loyamba nifuna uphe mako. Ngati yakanga iyo ndifuna upite maliseche pa maliketi tukoloko wa masana koma anthu asakuone. Manje swazano. Chete! Kayombo sana kufutukuzire zonse bobwerako. Anuza maeno noti. Iwe chete! Sitinabwera panga masewera kuno. Usankhe sankho limodzi. Simuchonenera kuti Kayombo anakufotokozera zonse, sitero. Anuza balisana nuze kuvopa ya makolo. Achonga ukakangiwa hapo nikupha. Ine manjo. Chete! Ngati wakango kusankha zimenezi nikupha kapena kukupanga wa misala. Khala pansi. Upita kuti? Chawa manifempa usingapayo amai. Singapayo amai. Singapayo amai. Singapayo amai. Sankho ni limozi. Singapayo amai, Devon Kamba, singapayo amai. Nikupanga misala. Singapayo amai. Ngati uvipango tawo. Magazi ya mama yamene wamwa. Samabida bachabe. Sono uzalipira malipiro numoyo wako. Malipiro ni umoyo wako. Sono malume mwese mwatala. Singapaye wamayi ndiyo ananivutikira vipi. Ayi! Dziko lake silino. Chile! Nyani! Nyama mimano vose vili mno mdziko. Ni vao amama. Dziko lake silino. Sungani ndrama okay. Sinatengeko chilichonse kuja kung'anga. Sinatengeko vili vonse vanu. Unaona? Ngati ni chani amene nizailuka kansi. Achete! Nikapere! Kama makazama kupanda kutenga. Jesus! Tule zimenezo. Jesus! Ah! Jesus! Jesus! Fire of Jesus! Cast you, I come against you, you foul spirit. And we overcome them by the power, the Bible in the book of Revelation 12 and verses 11 it says, and we overcome them by the power of their testimonies. I come against you by the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Anyone who is in Christ is a new creation, according to Corinthians. He has Luke 10 verses 19. The word of God. The word of God says, in the name of Jesus. Fire. Come against you. I cover myself. I cover myself with the blood of Jesus. Oh Lord. Jesus, come against you. Come against you. The one who is in me is greater than the one in the world. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Bow. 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 Bow down. Bow. I come against you by the blood of Jesus. In the name of Jesus. Bow. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Oh, Father, thank you. Lord God, I thank you, Jesus.